A few moments later. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya setelah sekian purnama absen, tidak upload video persepedaan duniawi. Kali ini saya akan mencoba mereview, bukan, soalnya ini bukan pabrikan, bike check sepeda punya teman saya, baru kemarin beli. Oke, berikut ini penampakannya. Kita mulai dari depan terlebih dahulu, bagian kokpit. Untuk handlebar menggunakan NTT copotan poligon ini sepertinya. Terus stem pakai Honsun, panjang berapa ini ya, 70 mili sepertinya, atau malah lebih panjang ini. Spacer di atas ada 2. Terus ini shifter pakai Alivio 9 speed kali 3 kali 9. Kemudian brake setnya pakai Shimano MT200. Kita ke bawah. Oh ya, ini headupnya sudah taper, mantep, gede. Fork pakai RST Omega. Ini travel suspensi sekitar 120 ini. 120. Apa malah lebih ya? 120. Oke. Ban pakai tenda ukuran 210 sepertinya. Iya, betul sekali, 210 kali 27,5. Tenda tipe yang small block, yang kotaknya ini kecil-kecil. Ini sudah ada lockoutnya, sudah ada preloadnya. Preload. Ini rimnya pelek pakai Araya 27,5 double wall. Kemudian ini untuk free hub depan pakai Novatec warna merah muda atau pink. Kemudian rotor pakai merek Tektro. Ini kaliber pakai Shimano MT200 satu paket. Kita mundur ke belakang. Oh, ini headsetnya pakai FSA apa ya? FSA ACB. Oh ya, mantap. Ini frame, backlight, frame United SL7 ukuran 15, setara dengan ukuran S Polygon. Sudah inner cable masuk ke dalam bodi. FD pakai Shimano Diore tipe Diore. Kemudian ini cranksetnya pakai Alivio HT2, pedal pakai Razi. Kemudian ini bottle cage pakai FMF XTR aluminium. Belakang seat post standar 30.9. Seat clamp pakai SLR 8.
ya ini frame bagian belakang pipih bisa dipasang U-brake atau slapper, spakbor. Belakang ban seperti depan, kenda ukuran 27,5 kali 210, rem pakai Araya, ini pakai pentil Presta, jok Presta, pentil Presta. Kemudian oh ya, ini tadi keringnya 3 speed, yang paling besar ukuran 48. Jadi ini bisa dikatakan bisa setara kayak hybrid. Kalau diganti ban yang 700C, wah mantap ini. Kemudian belakang ini pakai sprocket yang 9 speed 11 sampai 36T, merek Shimano HG berapa ini? HG aja lah. Terus RD pakai Alivio 9 speed. Ini sepertinya yang tipe terbaru ini. Oke. Hub belakang pakai Novatec warna hitam. Serinya seri berapa itu? D742SB SA. Brake set pakai MT200 seperti depan. Sudah. Oh ya, ini saddle pakai stress yang lebar, jadi pas dan empuk. Hand gripnya ini bisa muter, ini nggak ada locknya. Ini sudah oversize upper. Oke, sepertinya cukup sekian. Ini penampakannya. Wow. Oke, sekian. Terima kasih sudah menonton. Banyak kekurangan mohon dimaafkan. Jangan lupa tombol jempol diklik. Kalau belum subscribe, dipadamkan merahnya. Kalau mau ya itu lonceng di sebelah, tulisan subscribe di pencet juga. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.